Maredema hitajian buku ede nomor 10 ayat 1, 2 dohot ayat 3. Hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalan nasorat, upasonang pe hamu. Buat hamu ma aka augauku tu hamu, kuruhon hamu mai sianau, aina labok doau, jalana serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan todimuna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, '生のダンガヌブジョルマナリポティビオン
Sodakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan, marhite siani. Sai rajai mahami, asa unang manipil hami, sia dalan natigori. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami, marhaporseaot tuho, marhite-hite todi parbadia. Amin. Marente mahita, sian buku Eden nomor 135 ayat 1. Tatangihon ma patik ni debata di mingguon ima patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata. Dang jadi merakup bahu bayanomu debatam. Yado lapatan ni odo ikon ubiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Ima sahatna atong rap mangidoku kumahita tu debata. Ali Tuhan debata. Kui maham bahon na bar tupatik. Amin. Marete mahita sian buku ede onom 123 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopo tima dusata nagodangi martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom, huhilalahami rikodo asini roham,
bisa luhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen na hupaserep hami diri nami sadirion di jolom. Jala hupapar hupotopot hami tung na jodoh hami manipil sian akadalanmu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang mapabali hami sian jolom. Alani dosa-dosa nami ay dang di halamohon roham. Hamatean niaka perdosa, alai hamu baon ni rohana don di lomori roham. Asa mangulu. Sesama saluhut haku duhon nami, dohot pangalosion nami, marhite-hite pangulan nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di hami, marhite-hite panandangion dohot hakokon nito di parbadia, asa tarapul si tutu rohanami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Tapi kima hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki hoa humarhite cian akka dosam. Jalan nunga dilojai hoa humarhite cian akka hajataanmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim. Alani hadiri aku. Jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam. Ha sangapon ma dibata na dikinjang. Amin. Mari demahita cian buku eda nomor 470 ayat 1-2. Tajahama hatani debata turpuk epistel di Ariminggon. Ima sian Kolose sada ayat 24 sahat tu ayat 20 sia. Tajahama marsingkat soring. Las dorohak kunuaeng di akka hapor suhoku na humopop hamu. Dalam marhite sian dagiku ugohi na hurang dope. Diaka na tinaonon ni Kristus, humop-hop daging nai, ima huriai. Naung gabe parhalado ni idoau, ombar tu pangarala tuyon ni debata, na pinasahat na tuau, ima na menggohi hata ni debata, naung diham. Ima hahomion ni buni na jolo, sian mulani mulana marsudut-sudut. Lain waeng dipapatar do tuaka na badiana. Ay tunasida do naing pabukohon ni debata, surung ni hamuliao ni haholonganyo.
di tengah-tengah ni aka parbegu ima Kristus di bagasan hamu sinorhon pangkirimon ni hasangapo. Ibana do hubaritahon hami, upaingot jala huacari hami nasa jolma, di nasa habisuhon, laho pajonjong gadup jolma, ripas di bagasan Kristus. Ido hargahon mardongan parukilon marguru tu hargogoon na nagugusitutu mahorhon di bagasan au. Ido sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Marede mahita buksian bukwede nomor 231 ayat sada dohot ayat 3. Tahati dakon mahapor siautai songon na hitna di dakon ni dongata sahapor siaon di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotanoon au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahuba, imana Maria, nada dikasih sejono di parbadia, Ardoa suhabutuan hidup Hata na tumaw na bernit, pangumay ni silatus, na mati terpagal di dana di haupay na sila, na kuwa tuban watol, namulak na ulo, dari patubuhan, namanay kusuko, lahu tu siyamu di bata Jahuba, amanay pargogon sa hatusa, disimay ibana kan mamulak sukit tamaon, mangkumi halak na maulodok naman, au kausia, itondi perbadia, jala ayo sa dahudia na badia, dia atau pandalang kesek panang badia, doa persisa dosa, doa dia tay naman dok, mulak mangugurusubod daging na halak niya. doa dia muluan na surah sudah. Amin. Kor ama.
Tabege matikting sadarion. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu, jala selamat mandohoti parmingguon di bagas joro dohot napatupahon parmingguon di bagasta ganup marsada-sada. Lau suhut ma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria, namar ulang tahun ari hatu tubu, dohot namar ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala dipasu-pasu tuhata ma hita saluhutna. Tikting Minggu 10 Februari 2025. Naparjolo, goarni Minggu, sadarion Minggu 10 Februari 2025, masuk mahita tu Minggu Septuagesima. Septuagesima lapatanna 70 hari andorang ari aheheon. Topik Minggu sadarion ima Jahobado pakiri mota. Paduahon dakdanak natubu. A di hari Kamis 23 Januari 2025 di basa-basahon tu hatta do sada dakdanak bawa tu keluarga Erikson Ferdinand Pasaribu inang Asima Despiona Purba nomor register sada 035 Wik Parserahan, ipas do dakdanaki nang natorasna. B. Di hari Selasa, 10 Februari 2025, di basa-basa hotu atado sada dakdanak boru tu keluarga Rossi Saur Gabetua Siregar, inang Santi Maria Farantina Silaen, nomor register sada tolu 02, Wik Betani, ipas do dakdanaki nang natorasna. Napatuluhon ruas natamba. Mamuka sadarion Minggu 10 Februari 2025 nunga di jalo gabe ruas ni HKBP Serpong keluarga Patar Andika Margunadi Simanungkalit inang Tapian Nauli Sola Gracia Sirait dohot sada halak ianakon nomor register sada tolu sada kosong pindah sian HKBP Pondok Ungu Permai Resort Pondok Ungu Permai, Distrik Sapulusia, Bekasi, masuk Wik, Jerusalem. Jalan nunga di Patandahon, di Parmingguon pukul 8 WIB. Papaton Parjamita di Parmingguon Sadarion. Parjamita di Parmingguon Botari, pukul 10 pitu WIB. Ima Pendeta Maju Butar-Butar STH, Nasida Ima Uluan ni HKBP Pakujaya Resort Serpong. Napalimahon Bonataun HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Senin 10 Februari 2025 pukul 10 WIB Sahat Tunasidung di Patupado acara Bonataun HKBP Distrik 21 Banten maringanan di HKBP Resort Salembaran. Di acara Bonataun HKBP Distrik 21 Bantenon, Laos di Patupa, acara penggalangan dana tukas Distrik HKBP Distrik 21 Banten, saya di Pasu-Pasu Tuhata ma ulaoni Mardalan Dohot Denggan. Panopon Pakobasion Partangyangan Wik, Patupauni Huriatado Partangyangan Wik masuk pukul 20 WIB di hari Rabu 10 Februari 2025. Wik Ebenezer, tuan rumah, keluarga Joni Manurung, inang Martiana Deborah P. Hasibuan, sekaligus Pangapulion. Wik Philadelphia, keluarga Sintua Asbo Togatorop, inang Meliana Manalu, keluarga Osen Manalu, inang Dewi Sartika Borusi Hombing, keluarga Nasir Lumban Gaul, inang Menterika Manulang. Wik Bethlehem, keluarga Arifin Siburian, inang Sintua Elis Disnawati, Boru Panjaitan. Kamis, 20 Februari 2025, Wik Sion, keluarga Sintua Budiarjo Siombing, inang Naijoro bin Pasaribu. Keluarga Martoyo Sihombing, Inareta Gultom. Wik Jerusalem, keluarga Parhalado, Wik Jerusalem. Wik Nazaret,
keluarga calon Sintua Jetro Situmorang inang Seli Kristina Siregar. Wik Betel, seluruh pelayan Wik Betel. Wik Patmos, keluarga Irman Leones Indrawan Putra Simanjuntak inang Novaria Simbolon. Napapituhon Solidio Choir HKBP Serpong. Di hari Minggu Sadarion 16 Februari 2025, Solidio Choir patupahon kunjungan jala pasahaton ende puji-pujian di HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta di Parminggon pukul sia wib tatangihon ma anggiat mardalan dohot denggan ulauni tau hasangapon jala hamuliaon di Goarni Tuhatta. Napawaluhon ibadah PA NHKBP. Di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 10 sia wib, Naposobulung HKBP Serpong patupahon ibadah dohot tema Mamaritahon Barita Nauli sahatu ujung ni Portibion. Pangukapon sada ayat sia 1 ayat 20. Ibadah PAON dipatupa secara tatap muka di ruang sermon HKBP Serpong, jala diuluhon Pendeta Sarlen Lumban Tobing. Alani sosoi hami ma akan naposobulung ni huriata asareta lahoman dohoti PA naposobulungi. Marsangap magoar ni Tuhatta marhite ibadah PA naposobulung ni huriata. Napasiahon doa subuh. Patupaon ni huriata ma ibadah doa subuh di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul 5 wib. Maringanan di gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuhuton ni doa subuh on ima wik Philadelphia, wik Jerusalem, wik Nazaret, dan wik Ebenezer. Ibadah doa subuh diuluhon Pendeta Sarlen Lumban Tobing. Songonima suara ni tikting sadarion, atorangan na humapit, taringot tu akka barita tikting dohot tikting parhepengon boi mataida di tikting naung disagihon di WA Ganuk Wik. Marende mahita sian bukwede nomor 20 alu ayat sada dohot ayat 4. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha,
Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihama manami, inanami nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, hatani debata dihita di Minggu Septuagesima. Imana tersurat sian buku panurirang Jeremia, bidu 10 pitu ayat 12 satu ayat 10 walu. Hujahau ma tuhita. Ue habangsa ni hamuliaon hati boon sian mula-mula, hajongjongan ni habadiaon nami. Ale Jehovah, hodo pakirimon ni Israel, saluhut akana manadi koko gabe tarurak, akana marbalik sian au ikon tarsurat gowarna tutano, ala tinadikon nasida mual ni aek hangoluan, ima Jehovah. Sayhoma pamalum au ale Jehovah, asa tung malum huhilala. Sayhoma mangurupi au, asa tung dapotan pangurupion au, ai hodo puji-pujioku. Idama akana sida madok tuau, didia dohatani Jehobai, waroma nian nuaeng. Alai anggoau, dang husosoton gabe permahan au manghiu toko, jaladang huhalomohon arina marjeai, hodo ubutosa, hata naruar sian bibir hupe patar doi di joloni bohim. Unang tunggabe hasonggoton ho diau, hodo hapurusaku diari hasusaan. Ikon tarurak nian akana mangaleleau, alai unang tarurak anggoau. Ikon tarsonggot nasida, alai unang tarsonggot anggoau. Paroma tuatas nasida, ari hinamago, jala silopi dua hape pidom nasidai. Ima sahatna. Orasma dihita saluhutna. Dihamu amanami, inanami na hinaholongan, masuhat tama amang inang minggu-minggu prapaskah. Jalanunga tamulai di Minggu Septuagesima, 70 hari sebelum kebangkitan Kristus Yesus. Adorang sota pestahon hamonangata ima paskah, adong do na ikon ta adopi yang harus kita lewati na ikon ta taon, adorang so saat hita tu hamonangani ima parukilon ni parnguluan alani haporseaon. Ikon do hita mamolus aka hagaleon aka parukilon. Jala dinama molus aka parukiloni ikon margatung mahita. Ikon marsigatung ikon marpakirimon mahita tu debata asa sahat hita tu hamonangani. Asa sahat hita tu hamonangan di bagasan Kristus Yesus. Nung ngarade hamonangani di bagasan Kristus Yesus, alai jumolo mahita manginang rade manaon parukilon. Rade manaon manang manuhuk silang. Rade mania kita di hagaleotai marsigatung tu debata. Disima jupakta sahat mahita tu hamonangan di bagasan Kristus Yesus. Diajak mahita manginang diarahom matuhita di minggu tadi sadarion asa tu debata hita marpakirimon. Di hagaleota di godang ni aka parukilon ni parngoluan marpakirimon mahita tu debata asa dihamonako kita manaon aka nama saya di tonga-tonga ni ngulu. Marnida nama sanuayengon amang inang gokdo parukilon ni ngulu nata taon nata alu-aluhon alai dang be tutuhan debata. Nunga godang be akahala nama naon parukilon napasahaton holso ni rohana na mangalului solusi ni permasalahan kehidupan na tuaka hagogoon naung rade secara instan namura dapotna namura jinalona namura mangalehon solusi diganup aka parukilon ni parnguluan. Dang begabe tu debata persigatungan
alai gabe tu aka kemajuan tu aka hagogoon adong di Portibion. Ditudal honde bata mangido pangurupion marpakirimon tu aka halak na asing. Takas doya manginang masa di tonga-tonga di ngolo marsahit do nuaing dang betu de bata marpakirimon. Nunga manglului pakirimon na asing. Nuaing pe manginang kemajuan teknologi pe nunga gabe sada pakirimon di jolma ala murah-murah hatopna, murah-murah Jepangna, alus manang jawaban-jawaban dari pertanyaan ataupun yang dipergumulkan. Dan kita lihat ternyata kemudahan membuat kita beralih berpengharapan yang harusnya kepada Tuhan tetapi kepada apa yang ada di dunia ini. Nungabe tatudal honde bata gabe pakirimota gabe tu aka na asing. Ale di suarahon matuhita di sadarion asa mulak musai hita manginang marpakirimon tu de bata. Ranung asa ngahita dang betu de bata marpakirimon. Mungkin Tuhan menjadi pengharapan kita yang kedua, ketiga, atau keempat. Tapi sekarang kita diajak, tude batama nagabi nomor sada pakirimota. Adong dope pakirimon di hita, asa mulak hita tude bata. Ima manginang na boy idauta sian konteks perngoluan ni bangsa Israel. Di tonga-tonga ni trupukta, naung tajahanakin, di mana bangsa Israel mengatasi masalah, madalani perngoluanna, berpengharapan kepada kekuatan-kekuatan dunia ataupun kekuatan-kekuatan mereka. Mulut ajaha amanginang di bidu 10 ayat 5. Marjea mabawa namar haposan tujolma. Manang tubolon ni botohonna gabi di pasurut rohana sian Jahoba. Alai tak uduti mamuse di ayat 7. Molo marjea do bawa marhaposan tujolma alai martua mabawa namar haposan tu Jahoba. Marjia jolma molo marhaposan tu na adong di Portibion. Ale martua ma jolma na marhaposan tu debata tu Jahoba. Digambarkan seperti pohon yang ditanam di dekat aliran air. Bagaimanapun musim membuat dia tetap segar, tetap dapat berbuah berdaun yang hijau. Begitulah kehidupan orang-orang yang berpengharapan kepada Tuhan yang membuat Tuhan menjadi tempat dia berlindung. Dihamu amanami inanami ditadikon bangsa Israel do debata jalabakan ditadikon nasida dan ganup akahalakna manadikon debata tarurak do ngoluna imanakin naung tajah di ayat 10 tolu salhut akana manadikon ho manadikon debata gabe tarurak. Siapa yang meninggalkan Tuhan, yang mencari perlindungan, yang mencari tempat pengharapan yang lain, hidupnya akan mendapatkan suatu hal yang tidak baik, hal yang memalukan. Ra'a manginang nabui do idaota songon namujur do parngoluan ni akahalak nama nadikon debata. Songon namujur do parngoluan ni akahalak namar pakirimon tu akahagogoon nadong di Portibion. Mungkin di awal amanginang kita lihat kehidupan mereka sepertinya lebih baik daripada kehidupan kita. Tapi mari kita lihat di endingnya, di akhirnya. Mailado nasida. Dan bahkan bukan manusia yang mempermalukan. Tapi Tuhanlah yang mempermalukan orang-orang yang meninggalkan dirinya. Dihamu amanami inanami na hinaholongan. Molotajaha amanginang di Jeremia 25. Di surat tondisi nunga 20 tahun si Jeremia pasingoton manurirangi di tonga-tonga ni bangsa Israel asa mulak nasida tu debata asa unang ditadikon nasida debata asa unang saut aka naroa aka malapetaka di tengah-tengah bangsa Israel. Tetapi selama 23 tahun bangsa Israel tidak mengindahkan. Bisa kita bayangkan namanginang 23 tahun Yeremia mengingatkan bangsa Israel untuk kembali kepada Tuhan. Tetapi yang terjadi dang ditangihon nasida Tuhan debata. Mereka tetap mengandalkan kekuatan mereka. Mereka tetap merasa nyaman walaupun tanpa Tuhan. Tetapi yang menjadi ujungnya 70 tahun manasida terbuang di habuangan Babel.
Yang tadinya gagah, bisa hidup sendiri tanpa Tuhan, bisa hidup aman tanpa Tuhan, tapi akhirnya hidup mereka dipermalukan oleh Tuhan. Bangsa yang diberkati Tuhan menjadi bangsa yang diperbudak, hancur, jatuh kehidupan mereka. Beginilah manginang kehidupan orang-orang yang meninggalkan Tuhan. Isena pagi jakkon rohana, sarupa maina manadikon debata. Siapa yang merasa hebat dan mampu, pada akhirnya akan dipermalukan oleh Tuhan. Siapa yang bergantung kepada Tuhan sekalipun dia dipermalukan oleh orang-orang lain, oleh orang-orang di sekitarnya seperti Yeremia diolok-olok bangsanya sendiri, tapi di akhir kehidupannya, walaupun Yeremia tidak menjalani kehidupan yang aman, tapi bangsa Israel dipermalukan oleh Tuhan. Bangsa yang diberkati menjadi budak di tengah-tengah bangsa Babel. Demikian dengan kita manginang unang pola pitor mabiar hitam molo di parwarawa halak kita. Tapasaha tu Tuhan. Jolom mana parwarawa kita tidak sebanding dengan ketika Tuhan yang bertindak mempermalukan orang tersebut. Biarkan Tuhan yang bekerja. Biarkan Tuhan yang mengambil andil atas kehidupan kita yang dipermalukan, yang diolok-olok oleh orang lain. Itulah yang dirasakan oleh Nabi Yeremia. Di hamua manami inanami nahina holongan, molo tajaha musea manginang di ayat 15, adong sukun-sukun ni bangsa Israel di dia do hatani Jahobai. Romanian nuaeng mangasangi do nasida amanginang. Sukun-sukunon dada nalaho hatok manian rohatani debata nunga masiol hami tuhatani debata daung. Sesungguhnya firman Tuhan telah diberitakan di tengah-tengah mereka, tapi mereka tidak mengindahkannya. Jala sukun-sukunon merujuk kepada ayat 3 di dokoko Yeremia naing uhuman ni debata hami. Saha tu tikion dang marnaro uhuman ni debata. Ay dia do hatani debatai. Romanian nuaeng mangasangi nasida tu hatani debata. Padahal sesungguhnya amang inang molotung pesongona di paleleng debata uhuman roh tu bangsa Israel, bukankah itu menjadi waktu untuk mereka bertobat? Tiki parasian dipakai nasida sembari sebelum kedatangan hukuman daripada Tuhan. Mubamanian rohani nasida alayo daung malah mangasangi romanian hatani debata dia do tohodoin ada kokoi Yeremia. Dan bahkan amang inang mereka mengatakan di ayat yang ke-16. Seolah-olah Yeremia yang meminta supaya bangsa Israel dihukum oleh Tuhan. Segera dihukum oleh Tuhan. Hitape amang inang, unang manian saya tatutu debata, unang manian adong sukun-sukun songon nakin di ayat 15, sian pamangatta, adiga do Tuhan roh uhuman tua kapar jahat. Molo pitor dialusi debata ya manginang, ra sadana hona uhum siani ima kita. Karena kita juga tidak lepas dari kejahatan, dosa. Jadi ketika pun kita lihat ada orang yang berbuat kejahatan, yang kita minta kepada Tuhan adalah pargogui hami Tuhan mamake tiki parasianon. Sebelum datang hukumanmu biarlah kami mau bertobat. Unang ta bahen sukun-sukun dia do Tuhan hatami. Romanian Tuhan hatami. Seperti bangsa Israel menuntut mana kebenaran firman Tuhan. Katanya kami mau dihukum. Sampai saat ini kok belum dihukum. 23 tahun kemudian barulah hukuman itu datang. 70 tahun mereka di pembuangan Babel. 23 tahun cukup panjang waktu untuk bertobat seharusnya amang inang. Tapi mereka mangasang-asangi. Jalahi tape unang manian songoni. Tapake matiki parasianon amang inang. Molotung pesongona tadok konakin. Mujur parngulunnya kapar jahat. Ayat 3 diuhum nasida Tuhan. Jangan-jangan kita juga adalah parjahat yang juga layak untuk mendapatkan hukuman tersebut. Tapak kematiki parasianon. Dihamu amanami inanami nahina holongan. Songon sahalak panurirang si Yeremia. Pasti do ibana makalomohon tuhading ganon bangsona. Bagi dia sebelum datang hukuman marilah bertobat. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Itulah harapan dari Yeremia. Tetapi amang inang di parngoluata sering dosongonon namasa. Sebelum terjadi kita tidak mau langsung bertobat.
Janganlah sampai dihukum dulu baru bertobat, kan ido pangidoan. Tapi terkadang kita harus jatuh dulu baru sadar itu lubang. Tapi ini menjadi persiajaran matuhita amang inang sian bangsa Israel. Lebih baik mencegah daripada mengobati. Sebelum datangnya hukuman Tuhan itu kepada kita, lebih baik dari sekarang kita memperbaiki diri kita. Jangan kita sampai merasakan dulu, baru kita mau bertobat. Persiajaran mohon tuhita amang inang. Nah humasit namuse amang inang natinau ni si Yeremia imat tekanan sian bangsa Israel. Bagaimana seorang Yeremia yang berasal dari bangsa Israel, tapi dia yang menubuatkan hancur bangsanya sendiri. Tentu bangsa itu akan mengatakan, mempertanyakan, dia doho Yeremia. Aisa bangsa dohita alai baga-bagam, tapi nubuatanmu yang jelek untuk bangsamu sendiri. Itu menjadi pertentangan bagi dirinya. Itu menjadi tekanan bagi dirinya. Sa bangsa dohita alai buasa songoni. Nubuatanmu tu bangsom sadiri. Makanya di ayat yang ke-16, di ayat yang ke-16, ayat yang ke-17, seolah-olah mereka mengatakan, molotungpe hona uhum hami Yeremia, hodo namagido itu Tuhan debata. Begitu jahatnya bangsa Israel. Mereka yang berbuat salah, mereka yang layak untuk mendapatkan hukuman, tapi mereka mengatakan, si Yeremia do namangidoi, asa diuhum hami. Tekanannya, makanya manginang Yeremia ini terkenal nabi melankolis. Makanya buku ratapan itu manginang Yeremia yang menuliskannya. Dia adalah seorang nabi yang kesepian. Murung hatinya karena melihat bangsanya. Satu sisi aku adalah bangsa Israel, tapi satu sisi aku adalah hamba Tuhan. Satu sisi aku harus menubuatkan bangsaku sendiri jatuh kepada penghukuman, tapi satu sisi juga aku adalah hamba Tuhan. Dia dilema, tapi sebagaimanapun dia lebih mengutamakan pekerjaan Tuhan. Tentu amanginan di tengah-tengah kehidupan kita juga bisa jadi lawan kita itu adalah keluarga kita sendiri. Jangan-jangan yang menjadi musuh kita itu adalah dongata, samarga, sekeluarga yang paling dekat dengan kita. Tapi kebenaran harus tetap disampaikan, siapapun itu orangnya. Jemaat Tuhan terkasih, di hama manami inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di masa-masa macai borat parngoluan si Yeremia menyampaikan itu semua kepada Tuhan. Molotung pe Tuhan di dokon nasida au namangidohoni tuho, alai di ayat 10 onom di dokon si Yeremia, hata naruar sian bibirhu, patardo di joloni bohim ale Tuhan. Bisa jadi amanginang musuh kita mengartikan setiap gerak-gerik kita, mengartikan kehidupan kita seolah-olah kita mendoakan dia yang jelek-jelek. Tapi biarlah ini yang kita ucapkan kepada Tuhan. Hata naruar sian bibir hupe Tuhan, patar doi di bohim. Amang inang mulunung ngasogoro hani jol matuhita. Bagaimanapun tingkah laku kita diartikan negatif. Tapi kalau sudah suka sama seseorang sama kita, hal yang buruk pun bisa dikesampingkan. Tapi ini mengajarkan kepada kita amang inang, biarlah setiap perkataan kita adalah perkataan-perkataan yang baik. Hata naruar sian bibirhu Tuhan, patar doi di bohim. Tidak ada yang tersembunyi bagi Tuhan. Tidak pernah Yeremia menghendaki supaya bangsanya sendiri dihukum, tapi dia mendoakannya. Alais karena bangsa itulah bangsa yang tegar tengkuk sehingga mereka sampai kepada penghukuman. Diamu amanami inanami di parukilo natinaon si Yeremia sian bangso Israel di tahun di jalo ibana doi. Jala imanakin amanginang di pasahat ibana matu Tuhan di ayat 12 sahat tu ayat 10 tolu. Rodo ibana tuha bangsa ni hamuliaon. Tuha tiboon sian mula-mula hajong-jongan ni habadiaon nami. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Dia kembali menyampaikan keluh kesahnya, pergumulannya kepada Tuhan. Karena hanya Tuhanlah yang menjadi pengharapannya. Hiado hita manginang tarhirim. Mulai di hutanami, mas ada songoni mulu songona bengka, boka, pakna si majojakna. Na tarhirim doi ninna. Ahado pangiduanmu. Manuar sipatul manian ninna kan. Tarhirim ibana. Ya sering sekali itu amanginang tarhirim hita
tu akan adong di portibion. Membuat kita sakit. Tapi molo akan amar pakirimon tu debata, dak kia kecewa. Tidak akan membuat dia sakit, tapi dia membuat semangat, jiwanya bersuka cita. Makanya didokon dia 10 opat, sayhoma pamalum au ale Jahoba asatung malum huhilala. Sayhoma mangurupiau asatung dapotan pangurupion au aihodo puji-pujiyoku. Setiap orang yang berpengharapan kepada Tuhan akan amar pakirimon tu debata tidak akan dikecewakan. Daku boto amanginang buhado hita. Ada orang di sini yang doanya tidak artinya doanya belum terkabulkan oleh Tuhan sampai sekarang. Jadi sakit dia, tarhirim ibana. Jarang sekali dan bahkan tidak ada. Ale ganup akahalatna tarhirim tu jolma, akahalatna marpakirimon tu jolma, kekecewaan, frustasi, depresi yang akan terjadi. Karena itu diajak kepada kita debatama gabe pakirimota. Tuhan itu PHP, tentu Tuhan itu PHP. Pemberi harapan pasti. Ale mulo jolma PHP, pemberi harapan palsu. Hita doya manginang molo pe nunga sanga hita songonia manginang PHP. Sonari marsiajar mahita. Bagaimana kita tidak membuat orang tarhirim. Tapi mari kita sepadan perkataan kita saurdot hatanang pambahenata. Di pasaha dia luluhon si Jeremia do holsoni rohana tu debata marpakirimon do ibana tu debata ala debata do natuk pamalupon ala debata do natuk mangurupi ibana. Sebuah kepastian kesembuhan jiwa yang diterima daripada Tuhan. Songonakin amang inang naung tatangihon ede puji-pujian nabinuan ni punguan ama kor ama kepadamu ya Tuhan. Nakin husurat tok kami do jiwaku berserah, dengarlah Tuhan dan terimalah Tuhan. Ulurkan tanganmu dan sentuhlah aku. Jika tersandung bergegaslah Tuhan, Nina kan segeralah selamatkan aku. Ini menjadi sebuah doa ketika kita mendapatkan persoalan kehidupan, mengalami pergumulan kehidupan, tude batama hita marpakirimon. Kalau kita masih sering kecewa, mari koreksi. Jangan-jangan aku sering mengandalkan kekuatan-kekuatan yang ada di dunia ini. Setiap orang yang berpengharapan kepada Tuhan, hidupnya akan senantiasa mengeluarkan puji-pujian kepada Tuhan. Alania manginang ahape sahita, tuk do debata pamalupon, tu debata mahita marpakirimon. Molotung pegodang aka ubat, unang gabi ubati nata pangasahon. Alaita hamoleatehon ma, ay debata ma, nagabe muwal ni hanguluan, gabe muwal ni pakirimota. Molotung pe amanginang godang ni aka parukilo ni parnguluan. Apalagi di saat ini terdengar kabar-kabar banyaknya pengurangan anggaran di tengah-tengah negara kita dan juga bahkan berdampak kepada yang namanya PHK, mengurangi banyaknya pendapatan orang dan kebahagiaan orang. Tetaplah Tuhan pengharapan kita. Jangan berputus asa. Karena orang Kristen akan tetap dia bertahan jika dia punya pengharapan. Tetaplah kita mempunyai pengharapan di dalam Tuhan. Amin. Martangi yang mah kita. Hupuji, hupasangap hami maho ali Tuhan debata. Natotong memasu-masu pardalanan ni parngoluan nami. Mangalehon hai pason. Partikian nadenggan dinalau marsaur hami dohok dongan nami sahapor siaon. Nang songoni dinalaho. Maka moleatehon pandongan nionmu di bagasan ngolu nami. Marhite puji-pujian nami. Nang majalo hagugoon nariko di partodion nami ima hatami ale Tuhan. Nunga taruli hami di hatami. Pargogoi mahami Tuhan majakoni di roha nami maka nguluhoni di pernguluan nami. Asa tetok kami Tuhan marpakirimon tuho. Manang buhape Tuhan borak ni perdalanan ni pernguluan nami. Molotung pe Tuhan. Aka portibion mengecewakan. Totong mahami Tuhan. Roh tu adopanmu. Tuha badiaon mi. Tuha muliaon mi ale Tuhan.
mangalu-aluhon pasahaton holstoni rohanami. Aihodo Tuhan, di bata nami, nagabe pakirimon nami, na mangalehon jaminan kepastian Tuhami. Di minggu-minggu on ale Tuhan, dimulai di minggu Septuagesima. Diaraho kami asarade hami Tuhan manaon aka parukilon, alai unang hupangasau kami gogonami mangadopi mamolusi, alai diaraho mahami. Dinalau madalani parukiloni di parngoluan nami, marsigat tu kami marpakirimon hami Tuho. Molotung pe Tuhan gog akadosa naung hulahok kami. Adong dope Tuhan pakirimon di hami nasyakoi imahaluwaon. Totong mahami Tuhan marningot hatami. Ubay kami ma Tuhan ho nagabi pakirimon nami madala ni ngulu-ngulu nami. Asa totong aka puji-pujian naruar sian pamangan nami. Ale Tuhan, hodon natuk mangalehon hahipason, hamalumon tuaka namar sahit. Paso-paso ma Tuhan ruas mena di bagasan parsahiton. Marhite ubat na pinangan nasida, marpakorhon mai di pamatang nasida, tarlumobi ma Tuhan. Mardame rohana sida majalo akan masa di parngoluan na jal totong di pasahat nasida diri na tuho ale Tuhan. Moloho Tuhan apa malupon tutuma di hilala nasida malum rohan nasida nang perdagingon nasida. Madok moliate do rohanami tuho ale Tuhan. Dia kapasu-pasu na nilehon mutu akaruasmu. Seorang dan tonga-tongan ni ruasmu ale Tuhan. Merlas ni rohan nasida. Alani ale Tuhan. Ramoti mak keluarga nasida. Parbisuhi natoras. Dinalaho mengajari ianakon. Napi nalumehonmu di parngoluan nasida. Nang songoni pe Tuhan ianakon nasida. Ho manamanga ramoti pertumbuhan jasmani nang rohani nasida. Gabi anak si olo yajar nama kalomohon hatami. Ale Tuhan, nang songoni ruas menana marulang tahun di bagasan samengkuon. Paso-paso ma perdalanan di parngoluan nasida. Dipake nasida ma Tuhan partikian na nilehon mi. Dinalaho melanjutkan naung denggan na niulan nasida. Jala dinalaho memperbaiki akana hurang di parngoluan nasida. Dipakai nasida ma Tuhan tiki parasian. Marite umur nagajang na nilehonmu di parngoluan na. Nang songoni di keluarga na merayahon. Na marlas ni roha. Ulang tahun pernikahan. Asa marlas ni roha nasida Tuhan. Itong-atongan ni keluarga. Holong nasyakoi ma Tuhan namian. Nang songoni dame. Gabe paso-paso ma keluarga nasida. Di tong-atongan ni humaliang na. Ale Tuhan, nang songoni diganup akka program-program ni huriam. Tuho mahupa saat hami, asa mardalan dohot denggan, marpakorhon las niroha di hami, nang songoni gabilam hutad dahami, asin roham, lam jonok kami tuho ale Tuhan, gabe hasangapon di guarmo na badia may akka program-programi. Nang sude ruas mepe Tuhan, sian sikola minggu saat tulan sia. Ho manamang ramoti. Akan namang lui parkarejuan. Tetap semangat nasida ale Tuhan. Akan namar sikola pe Tuhan. Setotong manasida ringgas marsiajar. Akan nakarejo. Dirajumi nasida ma gabi sada pelayanan nih. Parkarejuan nasida tuho. Asa dengan nasida mangulahon. Aka parkarejuan natama di hadapan mi ale Tuhan. Dinalau mula penok kami ale Tuhan. Pasahat mahami tu bagas nami di bagasan las nirohan nang haipason boy pajupang nang songoni hatami pe ujalo hami di ngolu nami na boy hubari tau kami tua kahal na asing asa totong marpakirimon dongan na humaliang nami di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Tapapungo mapeliata doh huhut mare de mahita sian buku di nomor 770.
peleata tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masiana ni lehon mi tu hami pelean nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jelaramoti asa hoparasia kami peleanon patibulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya penerbadia maguarmu, saya Roma harajonmu, saya saut molomoni roham di banua tongon songon di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami tugion tu pangunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jeladi ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasarhon madamena tu todim. Amin.
Ganti lagu.